Be, avan tou, enn exelan inisiativ. Mo'nn gagn lokazion ekout le fondater, Dokter Shafick Osman, fer enn expoze lor seki Zamanah inn plase, inn fixe kom objektif, setadir, dan enn premie tan, biensir, se reflesi lor bann size dinportans nasional, ke se swa o nivo de la diskriminasion, o nivo de bann size politik, de la demokrasi, et cetera. E bizin donk enn think tank ki kapav, kom Zamanah, ki kapav vinn angaz avek diferan personn de tou le kwin de la sosiete, de la klas politik, bann zournalis, bann aktivis, et cetera, et cetera. E donk, se enn tre bonn inisiativ, bien bizin, anfet, a Moris pou kapav rann le deba pli ris. Bizin ankor bann lezot inisiativ kot nou donn lokazion tou dimoun reyni otour enn latab. Par exanp, azordi, mo finn trouv le deba extrememan interesan, kot momem mo finn gagn lokazion devlop lor bann size ki tous mwa a ker, par exanp, la demokrasi parlimanter, e kot finn ena bann reaksion de bann lezot politisien, finn ena bann reaksion de bann zournalis, e mo sir, lor le live stream, bizin ena bann reaksion de bann internot. Me donk, tou sa, se enn lokazion extraordiner pou kapav, dan le bi d'aprofondir enn deba, e biensir, dan le bi de trouv bann solision dintere nasional. Donk, mo remersie Zamanah, mo swet li bonn sans, mo swet li, biensir, bonn kontiniasion. Mo trouv osi le panel ki konpoz so komite, don Dave Kissoondoyal, enn figir anblematik azordi de par so kouraz, so langazman, so laktivism, epi bann lezot dimoun ki ena enn ris experyans dan zot domenn respektif e osi dan bann domenn de sosiete sivil, de deba, dangazman, et cetera. Donk, tou sa tre prometer pou lavenir de Zamanah.